Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu antibiyotiği mutlaka kışa hazırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bol bu antibiyotikten kışın tüketelim. Gribe, nezleye, öksürüğe, boğaz ağrısına, mide yanmasına bir iki tane aldığımız zaman gerçekten çok faydasını göreceğiz. Allah nasip ederse kışa soğuklar başladığında öksürük, midelerimiz yandığı zaman bir iki tane aldığımız zaman yemeklerin, çorbaların yanında, turşunun yanında bir iki tane çıkartırsak gerçekten faydasını göreceğiz arkadaşlar. Ben şöyle küçük kavanoz tarzı şişelerimde kuracağım. Bu turşuyu mutlaka yapalım arkadaşlar. Baş ağrısına, nezleye, gribe gerçekten faydasını göreceğiz. Doğal antibiyotik. Zaten birebir sarımsağımız doğal bir antibiyotik. Biz de onu daha güçlendireceğiz ve gribe karşı, soğuk algınlığına karşı, koronanın belki de etkisi de olacak. Koronaya da karşı gelecek belki de, bilmiyoruz ama antibiyotik, sarımsak birçok hastalığa şifa. Bizler de hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle kavanozlarımızı doldurduk. Antibiyotiğimizi, kışa hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. Eğer ki bu biterse tekrar yapmamız kolay. Her zaman yapabiliriz. Şimdi şöyle üzerini biraz bastıralım. Çünkü tepesinden başka şeyleri de koyacağız. Şöyle kaşıkla limon tuzumuz var. Limon tuzumuzu koyalım. Ne kadar koyabilirsek üzerinde koyalım arkadaşlar. Her ikisini de biraz bastıralım. İçeri doğru girsin. Antibiyotiğin oluşması için bastıralım ki antibiyotik olması gereken oluşması için. Şöyle biraz daha koyalım şuna. Evet. Biraz da şuna koyalım arkadaşlar. Limon tuzumuz tamam. Ve üzerine ince tuz değil arkadaşlar. Hamura katılan kalın tuzlardan. Tuzumuzu da atalım. Tuzumuzu bir kaşık tatlı kaşığıyla arkadaşlar. Şimdi onlar aşağı inecek ve o zaman biraz daha atabiliriz. Şöyle. Evet. Şimdi bunlar aşağı inmesi gerekiyor. Sirkemiz var. Şöyle yarım bardak. Sirkemizi de koyalım. Fazla koymayalım sirkeyi. Taşırdık bu arada. Çok az koyduk arkadaşlar. Yarım bardaktı. Zaten şu kadar da kaldı. Bunu koymayalım. İçme suyundan ya da arıtmadan suyumuzu da koyalım.
Evet. Her ikisini de koyduk. Biraz da tuzunu biraz daha atmak istiyorum. Ve kapaklarını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. İyice sıkıca kapaklarını kapatalım. Şöyle şişelerimizi hafif aşağıya doğru bekletelim. Aşağıdan yukarıya inenler çıksın. Doğal kışlık antibiyotiğimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi karanlık ve serin bir yerde muhafazamızı edelim. Onları bir müddet kullanmayalım. Daha sonra bir hafta sonra zaten olgunlaşmaya başlayacak. Biz de bir hafta sonra zaten sarımsak doğal bir antibiyotik. Biz ne yaptık? İçerisine kışlık turşu halinde hazırladık arkadaşlar. Doğal antibiyotiğimizi Allah nasip ederse tüketeceğiz ve öksürükte, gripte, nezlede, boğaz ağrısında, bademciklerimiz çıktığında mutlaka çorbaların yanına çıkmadan önce alalım ki hasta olmamızı engellesin ve bağışıklığımızı güçlendirsin hastalıklara karşı. Arkadaşlar antibiyotik mideye zaten sarımsak bir antibiyotik midemize çok faydalı. Biz ondan bir tane bile alsak midemize çok iyi gelecektir. Tabii ki normalde sarımsak soyup tüketmek kokusu çok kötü oluyor. Koku yapmayacaktır. Turşu haline geldiği için mide ağrılarına, mide yanmalarına birebir çözüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Antibiyotik olarak sarımsağı mutlaka hazırlayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.